Mwkhra, mwkhra, mwkhra. Hinwi mwkhra le aswk tongo. Bolongni toksa susui sasai pungbai kha dong tini. Boyar kwchang siwi swrango khapang ani nwng bai malai tiri tongthokmani. Bolongni toksa. Bolong se mui rok ma khor phaiwi nai ka. Omorok mugri sorok ganglai bera dorok na khe. Ma tilang nai mui rok kwrwi. Nagara nai tongmani jadi. Lele mwkhra, mwkhra, mwkhra. Oi, banor bachik. I mwkhra rok. Mwkhra, mwkhra, mwkhra. Thang rana. Mwkhra sing thangbai ho. Mwkhra. Ya thangkha. Ha thangkha be. Ase burung sasi. Phorok tongbai. Miya srwng kha tongo be. Mwkhra, mwkhra, mwkhra. Hinwi mwkhra le aswk tongo. Oi. Puch, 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 puch. Puch, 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 puch. Puchok, puchok. Ni mwkhra, ai, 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 ai. Hish. Ni sal, sal bo ha nai ha. Omo khe chini daigongni labar chara tobai sal. Oro se biyang pung kuphur rok. Borok kwbangma chai buthar bai hwnna kok. Ui le yang khe chini para. Le. Lama rok belai chokrai bai ha. Aswk dai tisi. Tangma mase ros kwlaini kha. Fagun Chaitra pa tongkha. Chaitra mase rok belai kwlwi sa sa hwnwi ka, omo khe dui nong ni labar tuk sabai ha. Li li ta Chaitra mas khe mara bai nai. Aswk kutung aro oro kasu se buphang tong sio. Haphar bo naithok wngkha. Yang ganglai bera dorok swmai ya khobla. Lagera ganglai bera aswk swma sibo. Ganglai bera aswk swma sibo. Omo khe bithi. Bang, leng hatai kotorma kamani leng sokha. Bwkhao kaisa kirima ani, nono no kwmajaknani. Bwkhao kaisa kirima ani, nono no kwmajaknani. Sa thangwi hor wngo horai, sal wngo hai khe ma wanawi paio, nono no kwmajaknani, o, nono no kwmajaknani. Bwkhao kaisa kirima ani, nono no kwmajaknani.